Hello Misingram, kumrígsudung, appíng Misingram lopé PD Sodiya Boys YouTube channel sokki ngo Pranab Doley bí. Silo ngo gídung, Saint Gabriel langkolo, Arunachal Bijari sé. Odokké Bihu mane jega sé airupé kangkandak, odok légang nolum ngo ajjoko léngkanpé émna. Hopé ngo gídung airupé ainé jegako. Odok légang nolum ngo ajjoko sok Bihu dém léngkanpé émna video sém bonaidung. Odokké sém singkong gela. Odokké ngok ajon anyiko sinda gídung. Édé anyi dé belsa tubla dung tractor dé. Ma longpen jungap kai ngokké. Séko séko ukumém aipé molídakji ainé ílí sulí lok. Sok lalangka jega dé location sém ngok video location ém léngkanye. Dolung tani ba ngok jega sok tani kala dumílo. Video sém kanggela ainé ílí sulíém sok langkolo gílangka. Élé kekon élé Bijari, odokké élé Kalapani, rokompé gílentungai. Odokké 3 ghonta ko lagigang, 6ta rokké supak 9tang kabong. Odokké ngolu supak, mane, belsa tupom né start dubo. Gejik gerone ané rui sapori rongam jega sé tuppoda. Tuppo, aibula, tuppo, tuppo. Aida gai. Aida, aida. Ukum mona aida gai. Aibula. Moja, thank you. Ngok légang. ইয়াৰ পৰা মাছ 1 কেজি উঠাম। বঢ়িয়া। Very. Asile bilmo. Odokké télé ako Langi. Télém jal lok bí. Odokké sé bati. Ampé léggela apong aru. Odokké gubor ajo léggela mix gela. Odokké ongo gían anda. Isko bonai dung ngolu uyu bí. Uyu Doley. Amin dé Uyu Doley. Moja ni style lok. Buddhi abo na. Ako mix iye bí kok. Apong aru gubor en. Odokké ampé. Sé nola sé moja da. Odokké élé Arunachal, élé Assam. Arunachal Assam majot. Sé nola sé Arunachal Assam boundary. Dém luggiye tola, bímpé tolígye, dui piece ko. Ekbaro 1 keji gai. Maximum 1 keji. Bíkké jal. Bíkkém kelilung pura. মাছ লগত খেলি আছে। Aya. Singap ka boi.